Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkadaka ona toli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, okko pokok e. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiaga di tabaca? Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami ko makkeda impak, waramparang na tu. Makanya sengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malala lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka dega modala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau passidekka. Dega modala'na iyaro. Timue bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi megani tu tau makkokko apa e, magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Dena. Magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tauwe dena icawa. Iyana tennia anggotana, tennia anggota. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Sitongenna alena almarhumah termasuk orang yang bersyukur. Nasaba magai alena tomatoatta onna saya tanya, siaga anakna almarhum. Ternyata beliau mengatakan ada lima, tiga anak perempuan, dua anak arone. Iyaro Nabitta, Pak Bu, narampe ri lalenna siddi hadis essa. Makkeda nanigi-nigi tau salai tellu anak makkunrai yang ahli ibadah, bettuangenna kongka anakta tellu anak makkunrai napassempajammo, makkedai Nabitta, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunraitta tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane tidak. Na makkunrai. Jadi iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ko dua ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Namo dua." Jadi itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi iyaro idi umma'na Nabitta, engka memetto hadiah yalengngi khusus pole ko Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala, decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tau matoae. Jadi sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro melo e napau makkeda melo ku yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lokko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Niat e minonroi, iyanatu ampai iya kongka cellengang lalo, nengka dita 10 sabbu, tannia kabanni 5 sabbu rupiah untuk tau mateku, 5 sabbu rupiah untuk iya, itu sudah sampai. Namo de tateppui. Nasaba niat emi nassabari siddi ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat emi tu nassabari na berbeda siddi agaga. Iyako jama-jamang lino siba jama-jamang akhera, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak, Bu. Iyako engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beje engka kama wedding naiduppa ase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mammagi-magi nengka wedding dalle halala'na Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, wija-wijakku, nengka to wedding upakkeguna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nassabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beje engka kamai lolongeng nengka wedding akkamanjara cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasororeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding iyanongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat e. Makanya tu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-legoe sitongenna onro tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat e. Poleki jokka, okko toki ro leppa tudang. Magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappaki tama ko bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian, idi mani nonroi, iya ko masussaki ko tu bola monro, toli masussa mi tauwe, toli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingi pasipulu dalle'e, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iya ko puraki mabbere selleng tabacai kulu Allahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa iya tu. Kemudian, rewa kape, makanya iya tu anak-anake, ko makkibuai deceng, massempajangi anakta, maka orang tuanya dapat. Iyana riaseng syafaat pahala. Iyatu ampai tau mawa, iya tau mega anakna. De wakkeda macilake de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasama massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, Pak, de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamogai panreangi maja nengka murusu anrena na manu e tu lagi ta 20 anakna no cica manre manammo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de dipassukku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, la impus cia tama impus e. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. La ipanrei tama naluai pe mamake karena makanannya sudah cukup. De namelo tama impus e tu ko genne'i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi magai, genne'ni. Makanya aja tamaselang. Iya tu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda paddoangenna, "Eh, Puang, aja talai taro-taromu narekko de pole sapui Baitullah." Iya ko pole ni umrah, ngattani. Kan begitu. Jadi hati-hati toki millau doang, Pak, Bu. Pak, mega to makko tu, "Eh, Puang, aja mualai taro-taromu narekko de pole sapui Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa mate. Pak, makkedai malaika, "Nadapini, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkedaka onna engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedami tu, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Kega? "Wa nafakhtu fihi mir ruh." Itu yang tidak mati. Makanya itu tauwe, Pak, "Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutu, yang tutup itu usianya. Iyaro bo catatan amalna toli nonroi ye takkiri pahalae kongka, de natattutu iyaro. Magepi natattutu? Dalam Al-Quran, "Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kittae. Jadi selama sebelum kama lino, tabbukka matteru iyatu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manennaro, nasaba magai, de nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dega tau genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Saba iyatu Nabi Ibrahim napau memetto, "Eh Muhammad, yang penting ipakei." Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim, sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Pa itu Nabi Ibrahim dega coege passidekkana. Pa itu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan, salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otaknya. Ko meloki ko maccai anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na iya tu macca. Karena itu doanya Ibrahim. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakka'na. Iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringengngi paddoangeng. Bacangngi suratul Fatihah. Mega to tu tau naseng, "Pekko jero Fatihah, Pak Ustaz?" Lettu, deje nacucu ikiri lokko tau matewe. Apa sininna bettuangenna Fatihah e, degaga mallari lokko tau matewe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi' tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokengnga Puang laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tennia lalenna tau mubacce, orang yang kau laknat. Amin, tatarimai Puang. Na dero gaga bettuangenna lokko tau matewe, tau makurang pahang iyatu. Tennia appala, tennia bettuangenna korangnge melo laikiri lokko tau matewe. Apa iyaro bettuangenna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tennia bettuangenna. Tapahangi? Jadi ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuangenna. Idi tau tuwe tapakeni bettuangenna korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku yang ngajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makkuitu. Mega putu tau tuli bettuangenna mi nonroi mappahang. Nallupaiwi appalanna. Iyatu ampai korangnge namo de nirissa bettuangenna ku ibaca engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na to mallolongeng. Cuma marejjimi yala patunjuk narekko de nirissa bettuangenna. Makkiro. Iko engka tau baca Fatihah na de nissengi bettuangenna, engka appalanna lolongeng. Marejjimmi sisambung atinna kehusyuan dalam salat, narekko de nissengi bettuangenna. Makkomiro, nasaba iyaro ku irissengi bettuangenna, nabantuki, nabantuki, padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de nissengi te bettuangenna ku makanja'mi assisumpungenna lao ri Puangnge, makanja mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak, Bu, makkadaka ona toli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, okko pokok e. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiaga di tabaca? Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau bacai Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami ko makkeda infak, waramparang na tu. Makanya yasengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malala lo masigi passidekka to, engka lalo passidekka dega modala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau passidekka. Dega modala'na iyaro. Timue bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi megani tu tau makkokko apa e, magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Dena. Magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tauwe dena icawa. Iyana tennia anggotana, tennia anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de to gaga ko mai kapang. Pak maderri engka lao runtu iya. Iya. Kemudian, idi wija-wijanna alena almarhumah, tausahakangngi ko iya je tu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Kega yaseng sumbangan berbentuk amal jariah, nomoro siddi, masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah, santre, itu amal jariah itu. Makkeda magai, makkuiye. Iyaro Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sereddongi pakkalarapanna, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Magi nengka istana ibangungengngi, padahal misalnya cedde'mi sumbanganna, sisa'mi semmeng. Manengka ibangungeng bola ko suruga maraja, engka hotele'na. Makkuiye. Appalanna iyatu tau mabbangung masigi e, Pak. Laipasipulung tu appalanna tau mabbere jamaah e, imangnge siba makmungnge. Appalanna pabbangnge iyala to, appalanna pengurusu masigi iyala to, appalanna passerring-serringnge iyala to, ipasipulung maneng. Tapi de nikurangi appalanna onna iya tauwe. Nappa siaga eganna kumpulanna iyaro, iyalengngi tau mabbangung masigi. Makkeda magi na iyaleng, de gaga tau bang, de to gaga imang, de to gaga passerring-serring, de to gaga panitia masigi, de to gaga tau mabbere jama, kine dega masigi. Alena nassabari nengka masigi, maka di situlah pahalanya besar. Apalagi narekko tanana tauwe nawakkapakeng, nonroi masigi. Iyanatu ampai ko memang kibbua laleng tauwe, nengka tanata takkuragaiwi supaya engka tatuju. Magai, Pak, salama nola tauwe iyatu, iya nola mui tauwe tette malolongeng. Tetteki malolongeng. Mega apa tu tau, Pak, cia. Oh, de namelo. Natuju galunna liwe caina. Palessei, aja ne umpolaiye. De napahang iyatu, Pak. Iyatu galungnge isalaiye matu. Ko wija-wijae malai, belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iyatu lalengnge, salama nola tauwe, itu tidak akan pernah habis. Pada muiya, Pak, iya bata iya tonroiye. Sininna appalanna tau mattaksiae okkoe, itu didapatkan oleh orang yang mensedekahkan tanahnya ini untuk wakaf jalanan. Tau maupa ladde iyatu, Pak, Bu. Iyatu ampai, de tu gaga pahala cau ettai, pahalana passidekkae. Iya ko umuru'e, Pak, de nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta. Iyana tamate pajani. Engka ketambahanna ko to mate. De gaga. Iya ko loki Mekka na pura tajama hajji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya passidekkae, kama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umuru'ta paling matanre 70 taung. Engka tau dapi 100 taung umuru'na tapi ais. Iya ko tennia alena cau tuo pangonronna cau monrong. Iya ko 70 taung umuru'ta, paling-paling setaung mi massempajang. Iya tonaro sempajangnge ko melo irihitung, de baja genna, Pak. Iya ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. De na cocok makkeda mate yanu kamu pasempajanna de na gaga. Makanya passidekkae de na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikene engka lalenna tau matewe rewe, iparewakeng nyawana, na rewe lokko lino ciddi bami napigau. Memi rewe massidekkangngi waramparanna. Magai, Pak, de nakkeda meloka rewe massempajang, de nakkeda meloka lao umrah, padahal iyaro nacinnai tauwe ko ki lino, tappa melo lao umrah. De nakkeda meloka lao haji, aga pale mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng makkeda iya passidekkae de nengka naleppang appalanna. Mappasi terru-terru gangka pi kama lino nappa wedding paja. Iya ko tau mappahang iya tu, Pak. Iya tu ampai sideppe tu aqimis shalah wa atuz zakah. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tengngerangi passidekka. Magai, nasaba iya tu pokok, iya mi tu metta tu. Makkomi tu. Jadi makanya upasangi aja tamasekke. Apa iya je tu tepa dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka to tau sogi pappenedding. Sisala. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masekke iya tu. Masekke, apa makkedai manengka tau melo yaleng, namui di deto nagenna. Iya nengka tau macipi pappeneddinna, de metto, biasa tu engka tau makkeda, "Weh, iya ku iteng kau to na yanu, engka to anunna maka lo galunna." Maji na ta 500 mi sabbu nasumbangang, tau masekke iya tu nasaba atinna macipi. Tennia waramparanna kurang, atinna metto macipi. Na iya ko atie macipi, de gaga, de na megenna. Iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng, engka tu pabburana atie nasogi, kega? Surah Al-Waqiah. Ye nengka tau toli macipi pappeneddinna, suroi baca Suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu pabburana, Pak, lasati je iyatu. Macipi pappeneddingnge tu. Liattui ko tau kasiasi, liattui ko tau perri, sileangeng. Iya ko tau kasiasi, melo i manre na degaga. De toga ko penra to. Makkeda engka nanre esso de naga nanre ko bajai. Oh, berarti sogi manemmoi. Pak, iyatu nasengnge Nabitta sogi, engka nanre essoe, engka to nanre ko bajai, engka nabola nonroi maccinong, kemudian engka tona bainena. Iyanatu tau sogi na iyatu. Jadi ko engka tau pun engka nabolana, genna to anrena tapi de na baine, tania apa tau sogi itu. Tania apa. Iyanatu naseng Nabitta tau sogi itu. Makanya itu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi itu, iyatu maderri maddareke tau perri mani iyatu, tania tau kasiasi. Kiasa tau kasiasi meloi manre na degaga. Yasengnge tau perri engka motoro'na meloi mangoto. Ah, iyanatu. Tau perri mi iyatu. Engka otona ciddi meppa gennai dua, tau perri iyatu. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa cia cappu nengka sibantuang, engka sibulla matanna. Tau perri maneng iyatu. Tania to kasiasi iyatu. Jaji aja takkeda maje nengka mabbulawang lo tarima bantuan, cocok ni na tau perri memang mi. Tapahangi? Lasati to iyatu. Lasati tu. Lasati. Makanya, iyaro yasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iyako de nulle pakengka iyaro yasengnge sukkuru, iya tabaca he. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta, makkeda iyako meloko makka bendahara masigi, aja na iya megae waramparanna muala. Jadi aja na tau megae waramparanna muala narekko meloko makka bendahara. Kega pale tau masagenae pappeneddinna. Nah, ero tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo aregi sikola, wakkatenni massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megae galarna ko melo yala pengurusu masigi. Kega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna ko malempu moi. Pak mega tu tau malampe galarna tapi matanre to kala-kalasinna. Ah, iyaro. De na me jaji masigi makko itu. Yang kedua, iyanaro na napau, makkeda iya ko pengurusu masigi na, aja na iya tau sogi e muala. Sappai tau masagenae pappeneddinna. Pak, iyami tu wedding mabbantu, iya tu tau mega gaganna tapi macipi pappeneddinna, tuli dareki mi nabawakko. Siruntu si maddareke si, siruntu si ko maddareke si, padahal itu nami illau gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, mitoi ku illaui. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iya tu ko masigi sikola yurusu na mataru-taru pi cedde. Bettuanganna aja muangkalinga maneng ko engka napau tauwe, Pak, de tu gajaji. Pak, sininna tu te iya pole okko atinna napau maneng. Makanya segala sesuatu narekko yurusi agamae, Pak, keikhlasan pokok. Keikhlasan. Kemudian, alena almarhumah, makkedaka ona tassumbangengngi, satu. Yang kedua, tillau dongengngi. Yang ketiga, penting tu iye. Engka tu tau biasa napoji ladde wettunna tu okko lino. Makkeda iya to tu yanu biasa ko siruntu'i siatta toi ha. Sisappa tu ko de nasiruntu. Perbaiki hubungan dengan itu. Itu sunnah. Makkeda sappai tau newa ladde'e sipoji wettunna tuo, kemudian perbaiki silaturahmi dengan orang itu. Untuk pasennangengngi itu alena laleng kubur. Kemudian yang keempat, laoki siaraiki burukna. Bikene genna'i paddongengnge ko tokko bolae ko kui masigie, de tona nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kekuranganna paddongenna Nabitta? Sudah cukup. Namokkomi bolana Nabitta millau dongi tarima to doanna. Tapi kenapa dia disuruh ke kuburan? Karena engka to leanna ko kui kiburu ete millau dong. Yeloki siarai, paling makanja tu ko wenni Juma'i. Masalahnya idi, depa tulle maccuri ero siara kuburna Nabitta. Pa itu Nabitta lao massiara kuburu jam-jam 12, jam 1 malam, itu di malam Jumat. Nanti pulang menjelang subuh. Depa nirulle. Pa iye idi purapi malleppa te to lao makkalompo, lao tomi masselfie. Napappalani limanna makkuana pai foto, deni lau dong. Ini jadi masalah. Magi na wenni Jumat, Pak, Bu? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya ya komeki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda to sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laui massiara, nengkai ruhna ko tu kiburue, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri di denru leppar apa, namupu imam mi tau to. Tapi ya komeki rasa katongang yasengnge siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu engka kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku nalai buana. Jadi, okko mi ase bolae nagorai kaluku makkeda, "Roko ko, ketu makkunrai meppake buamu na dega tau menreki o." Roko iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tauwe, nappa nasuro pe marrewa tettong. Itu diolli Sayyid Karama, bettuanganna ara makarama nasaba nulle paroko kalukue. Itu salah satu waliullah yang ada di Sidrap. Itu sebenarnya banyak. Itu ampai sitongenna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kiburu sembarang nasiarai. Itu kuburannya para wali. Aga napigau, laowi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "E Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka." Itu salah. Tawassut asenna iyatu. Tabedakang ya. Yo pu idi loki buronda upa, kai mi appomu he. Pura pabbotting aja musokkangi aja mulasai ya. Tau kunru to iya tu. Itulah yang tawassut, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringa Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangangi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, Puang, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi tau panrita. Berkah kewalian. Kadang kagak dalelena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalelena. Lalenna tau mualengngi nikmat. Na iya tau panritae, Pak, yaleng nikmat karama, yaleng nikmat kawalian. Iyanaro yillau, pakkui anakku matu, Puang he. Itu yang diminta. Jaji aja talo bawa siaraiwi ko tau panrita, buru iman na makanja ladda, kada iya na biasa imang ikhlas ladda. Tillauni barakka ko Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi ana tu anakku, tapakkui sipa'na, pappadai sipa'na iya tauwe. Makkuami tu, itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi okko kuburu'na Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu gurutta tu wali. Itu karamahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Engka bungo ko Siwa, Pak, nammiccui, berubah waena bari macella wae mapejje, berubah mancaji macinnong. Lettu iya essoewe teddeng pejjena. Namiccui bammi. Laowi maccarama Gurutta ko Manado, naleppo jukawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubannami naludu naddemperengngi lokoro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubanna de namarica. Wettunna ilemma Gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai Gurutta makkeda, maga Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pasuru. Nasa iyatu Gurutta wettunnami wampeang engka, wettunna upalenna de memettoni gagai. Tedde tu ise'na pawalungnge. Itu wali itu. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka anakta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikolae, nappaki lo ko gurutta bacangi Fatihah, nappa tillau doang, "Eh, Puang, karo kasi anakku taro mappesantreng. Talengngi barakka pada iya gurun." Makkumami tu, Pak. Aga bedana itu ko tollo menre ko bolana, te ko engka tau menre bola baru, na to menre bolana na makanja irita to millau doang, "Eh, Puang, ale to ka kasi dalle pada kanja'na iya matu." Pada-pada mui. Melli oto baru te nangka lao mabbaca doang okoro tollo tudang makkeda, "We, mudah-mudahan kasi engka totoku matu makko kanja'na." Pada-pada mui iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedi hadis Nabi. Itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi di dalam. Pak, mega tau tuli makkeda degaga dalelena, degaga dalelena, saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Ku makkeda mopi degaga dalele. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli, nainremmi tauwe, Pak, engka meto, Pak, pasenna gurutta. Tau bodo iyatu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iyatu ko minreng ibo'na parewa'i. Jadi, ya begitulah. Kemudian, iya alena almarhumah, makkedaka onna usahakangngi, sebelum matinroki takiringengngi Fatihah, tasiaraiwi kiburu'na. Bisa disiram, taboloi. Ko tollo massiara kuburu, makanja ku iboloi. Karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Engka na aronena Nabitta mate, nabolo. Dia mengkasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kiburu'na tauwe? De, kiburu'na mi anakna. Dasarna, wedding ga to mabbolo kiburu? Wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicemmi, na de to nengka natteangi monrinna, berarti sunnah selamanya. Kan makkuamiro. Kecuali pura natteang, makanya sujud itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najamai na iya de, maka sunnah hukumnya. Apa kene toli napannennungengi Nabitta, mancaji waji. Jaji to sita salah paham. Maka de na sujud tilawah tauwe. Maderri imangnge masalah ni ko de gaga ipu imam mapalaengi. Nasa, de ni ga mapalae anu, de na mettama. Aja na iya ko de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapalai, aja tapaksakangi. Makanya gurutta biasa mancaji imang subuh Jumat de na sujud tilawah. Maka dite maja de na sujud tilawah, gurutta tuli sujud tilawah ki. Sisenna pura mabbere selleng, makkeda tallupaigi Puang makkeda sujud subuh Jumat, nasadde ha. Wingngerrassa. Nasaba pe de ta sujud tilawah, nasa ciaka narekko nangga itae waji, nassabari dena nassempajang subuh, teko de kemmapalai. Itu bahayana, Pak. Pak, mega to tu tau na ko tuli najamani te nasani waji. Padahal dena berubah kedudukanna, tettai sunnah. Makitu. Itu ampai Imam Syafi'i kunnu ko subui. Magai, nasanna pura najama Nabitta, na de to nengka nattengi. Makkuami tu. Mega apa tu tau de nalao massempajang subuh, pak de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah mi tu kunnu. Kan makkuami tu. Iya ko mappangewangi, pede de naga talolongang. Itu agamae, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai nasa cocok mappangewang memangi. Ini yang banyak, iya na dena napada pendapatna nasa bid'ah. Pak, iyaro bid'ah tappa naraka cappa'na. Iya pu kene makkedai makruh, de, manyameng to. Kene rewa kilo ko hukumna agamata, manyameng. Makkeda bami wajib ga, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Iya miro bawa. Makkedai sunnah, deni jama berarti makruh. Iyatu ampai ko tottama masigi na aji abioi pala yolo makerro iyatu apa sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Massuki pole masigi teppa aji atauwi pala yolo makerro iyatu nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kiri. Makotu. Puraki meki matinro, de ta jenne, makerro iyatu apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajenneki jolo nappa dio, apa sunnah, ya ko de ta jenne ta dio, makruh hukumnya. Majjenne okki laleng WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkomi tu. Tania bid'ah. Makruh. Yasengnge makerro dega dosana, rogimi. Tapahang ya? Dega dosana, rogimi. Nah, itu. Ini nih penting. Jadi, iya ko itaregga tellokki tu agamae, Pak, malomo. Ah, kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi'na he tau tuwe. Upasengi. Tapassadia memangi aleta sebelum naolliki Puang Allah Ta'ala. Passadia memang. Usahakangi nengka amala'ta wedding yakkatenni masse. Apa iya makkokko apa amala'e pede lawi wita pede marejjing yasengnge ikhlas. Megani sumbangan engkana gambara taunna. Megani sumbangan engkana gambara partainna. Iya, iya mina sumba ko meloi pamilihang. Iya. Iya mina timbungi lalangnge ko macawe si pamilihang. Iya, jadi, seakan-akan iyaro agagae iyapa nia berena rekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwiang pabbu'e Puang Allah Ta'ala tonga yakkattaie. Iyanatu ampai engka tu termasuk sempajang sunnae masero lebbi kokki bola ijama. Termasuk sempajang sunnae nasaba dega tau mitai. Iya kokki masigi wedding mopa kapuji-pujiangngi. Kodong kaya anu mita ka massempajang, Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo poko to cadiddi mani okko bola sipa dua mani siba Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang penni, Pak, luar biasa karena degaga tau missengngi namotoki makasiwi ko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda gurutta, ya kongka tau makanja sempajang sunna'na ko bolana, insya Allah makanja sempajang sunna'na te tu. Tapi tau makanja sempajang sunna'na ko masigi, belum tentu ko kui bolana tu. Tacoba-coba ni gare parewa illau bolata sempajang sunna imonrinna issaewe tajama ko lettu ki bola. Ya ko ki masigi malomo memang ijama, tapi ko torrewa lo bola to me jama, duani nawa-nawai, maliwasani metodi mantakkoni maka dena najama iya tu. Padahal sunnah itu luar biasa. Itu Nabitta makkeda, patanraka sempajang sunnah imonrinna issae, padai narekko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na iyatu berarti pada ko ruaki pulona taung lebbi massempajang iyatu patanrakang iyatu monrinna issa. Itu kene napahang itu, itu Pak, dua rakaat ci dibere selleng. Tapi engka tu sempajang sunna makanja ladde ko tau matoa. Sempajang sunna na subuh e. Ko pura bassubu te, tajamai dua rakang. Panguppuna alam nasyrah siba alam tara kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka tai ku itu nala panguppu. Itu barakka'na. Tapala'mi ro to? Iya. Sempajang sunna subuh. Alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, insya Allah de nakennai peddi uttu. Yang kedua, pappalampe sunga. Iya tosi narekko alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau maja sipa wedding pasolangi. Kongka tau maja nia nokku idi de nalettu iyatu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai kul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, kul Allahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Idi mani ke kami tajama. Enta. Ya ko meki malamanengi rakaat pertama alam nasyrah, nappa tabaca kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca alam tara kaifa, li ila fi Quraisyin, nappa kul Allahu ketellu. Talamanenni. Pabburottu, pappalampe sunga, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas seperti bumi besarnya. Talolongeng tellu niana tiasa wirid sholat sunnah subuh. Nah. Tapalami ro to? Alam nasyrah, alam tara kaifa. Alam nasyrah, li ila fi Quraisyin. Kemudian kul ya ayyuhal kafirun, nappa kul Allahu ketellu. Ya ko meki gabungi berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasyrah, nappa kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nappa li ila fi Quraisyin, nappa kul Allahu ketellu. Talamanenni. Oke itu, Pak. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunna hajja. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang okki lalenna sujue millau doangi. Tapangolo ku Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakangi lillah. Atto ati naipake, makkeda, "E Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle hallala, meloka maggugu e tapassalamakengnga." Makkuamiro. Iya, maka gampang aja mo tabbicara. Oh, mau maggugu kamu. Aja, letto atina. Apa iya tu kongka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunna hajja asenna. Narekko bingungi kegai pala yolo atau bingungi baja gaje, tanggala sekopi ga, tanggala sekopi ga, sempajang sunna istihara asenna, memilih mana yang terbaik. Iyako melo i jokka tauwe sempajang sunna musafir asenna. Iyako malemmai teppe'e sempajang sunna mutlak asenna. Uppanna, uppannani jama, wedding siratu rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppa'na, lao muajjenne, laoki majjenne, nappa massempajang sunna. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rakaataini. Iyanatu sempajang sunna mattamba teppe'. Ko malemma-lemmai teppe'e. Agi-agi. Jadi itu ampai okkui sempajangnge aja na pura pa massempajang napaki millau doang. Okkui lala sempajangnge iya ko tabaca iyyaka na'budu, idi mupo musompa, wa iyyaka nasta'in, idi tomi po wonroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sitengnga untukku, sitengnga untuk ummakku, dan ummakku apa yang dia minta. Hambaku, tania ummakku, hambaku apa yang dia minta. Jaji, aga me tillau, tillauni, attokanni ati okkoro tillaui, akko wacinnai Puang. Makkeda wae bakkitanga apa aja tuli massempajang Pak Ustaz, waji'e mi tuli ujama, tapakanjaki ni tu datang ko sunna galungnge. Nappa tabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppanni ko nadapi fid dunya hasanah, tillauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala okko lino iyaro gaga melo itaneng. Kemudian tabacai, "Wa fil akhirati hasanah," tapassalama toi okko sori monri Puang matu iya gagae ko duppa iye. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika Puang api naraka iya gagae dalle e mualengngae. Makkoro, ya bismillah ni tatanenni nanti aseppa doangeng. De nagacco gampang iya tu. Iya ko demo patissangi talenni te nadoangengngi, pu imana tasuro. Makkoami tu, Pak. Pak makkeda we marejji je sedia, de je name mattuju. Tuli me maringara, maringara de namelo makanja, pu ima tasuro. Pak iya pu ima macca mappasisumpu paringerrang, Pak jamanna memang. Paling makkeda pu ima, Puang, iya nasuro tapassalamakan kasi anu nayani. Nappa tabbarakkai. Nawakkelekimi, makkeda weddiga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah umrah. Namanessa Nabitta, kurang aga paddoangenna Nabitta. Nakkeda Nabitta, "Illau doangi Umar, illau doangi Abu Bakar." Manengka Nabitta nasuro sahabat millau doangi, berarti menitip doa itu boleh. Itu dallelena, Pak. Jadi, na marigaga. Jadi, bakitangngae na millau doang, tauwe banna tasuro. Cuma makanja'mi tu ko to mega millau doang. Apa engka to tu doang rupa paddoangeng. Makanya to matotta riolo, iya na melo no galungnge mabbaca doangi. Makkoga. Melo mampo bine mabbaca doangi, mappallisai. Magai, nasaba iya ko nanrei Pu Ima 40 esso na 40 wenni na de nacappu ko wattanna, dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci pattola balai asenna. Tennia iya tu paddoangeng na bappoko, iya tu anrewe, apa iya ko paddoangeng na cicenni lau, ko dalle ku tarimai. Ko pura mappangewa siba bainena nappa lo mabbaca doa, de ditarima doanna. Ko teddengi kacamatana, nasekke kacamataku indo, no, nasekke reje mutaro la tala. Mappangewa nalettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manrei barakkana anrewe itu akan sampai. Mancaji paddoangeng pole ko malaika, ena tiaseng tolak bala. Jaji namotu de ditarima doanna ko manremu engka to nalolongeng, iyami ko de millau doangi nappa de nanre, masalah tu. Iyatu ampai mappanobine mabbaca doangi, mattanengi mabbaca doang toi. De tu naganna 40 essona manre si, manre wette, mabbaca doassi. Manre se baru mabbaca doassi. Melo inno galungnge mappammula mabbaca doassi. Jaji tuli 40 hari tu de naliweng. Jadi manci tolak balai matteru. Sehingga iya biasa, Pak, de namega serritu ko galungnge. Iya makkokkoe naracu, naracu te picu-picu cia mate. Kamanani rupanna racungnge ipake? Ulla cia mate. Magai, de memettona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De nagaga langsung pattolak bala pole ri Puangnge. Na niga, niga nassabari nangka maneng iya tu hamai agae ko mai. Pole ko maneng mi tu. Na Puang Allah Taala matoroi bosie. De namallu naloni makkomporo pico-pico na tappa bosi loppo ko purai. Mage na Puang Allah Taala matoroi. Makkomi tu, Pak, Bu. Aga ditasengi? Campung. Bakkeo. Iya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak, Bu. Itu ampai agamata narekko makanjai bateta, insya Allah. Natoro Puang Allah Taala iya tu. Iyanatu nakkeda tau panrita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pamurusi linomu. Makko itu, patuju moi, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki sekke'e. Iyana makanja moi iyatu, de nassinga sekka balawo. Balesu, ah? Balawo. Apa iya ko de takka maja sekka, tettangka iyatu. Balawoe lao massinga. Na iya ko balawoe massinga tu maderri nallupai pajae. Dari tattumpu pi ceppina ko tu pitaue nappa giling. Cappu. Pak, makkeda engkai passingeng sekka e, de mualengi, engka nasuro Puang Allah Ta'ala. Makkomi tu, Pak, Bu. Iya ko iya tu ipake, iyana tu nengka yaseng tolak bala. Makanya de tu gaga lawe bala sangadi passidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Makkiro. Ipakanjaki, Pak, Bu. Aja tamasekke. Iya, Pak, tasakame de maggalung. Lebih sidi hetto galukku. Maderri mi de nita ka bali galukku. Pak, depa na pura sepaja subuh lo na galungnge, depa na lettu te galungnge madde na iya. Iya. Dan upome to, pasenna gurutta Senur, tappakengnga iya na limakku nae, narekko okkui galungnge mappasussaka ko, na de na tattamba ise'na galungmu. Tappakengnga kerikikku. Pasenna gurutta Senur. Tau panrita. Na Puang Allah Ta'ala janci. Jadi apa, engka memang to karung sekka. Iya witani makkeda nadapini 11 lebbi. Lawalenni karung sekka ko to, lisari, karung sekka iya. Okko metu itu galungnge, Pak, masokang. Poda memang kada panci sekka iya. Pak, mawata tu ko purani balu nappa makkunrai mem wajai sekkana. Lala matanna tuli, Pak. 9.30. Kemudian, makkedaka onna usahakan nengka amalata wedding dennongeng, termasuk passidekka akkibuaki sedekah rahasia. Kiasa sedekah rahasia ko lalui cilengeng yakkapejja bawani takoti kantota di siagi-siagi tapatama. Aja titai. Tapamessengi di tako kantota di 50, di 100, di 10, di 5000. Iyana lalo cilengeng yakkapejja bawani, tala silampa nappa tapatama aja titai. Iyanatu nasa hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga e, de to bilangang uparewakengngi. Iya ko de na iyaro tapake, Pak, sedekah subuh, menjelang subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 subuh kita bersedekah, barakka'na itu bisa membuka pintu langit. Maka moega, yopi di massumbang, maderri macenne pajjello, igetteng menre di siratu, sorope mettama. Yasengngi salah getteng. Coba gare. Okkomi tu monro, Pak, Bu. Kemudian, sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu leteng assalamakenna. Wedding tu tau tuwe passalama'i tau matewe. Wedding. Jaji aja takkeda tau matewe nassabari nasalama, de. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mate sala siddinna keluargana, yarega lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabbara keluargana nasalaiye, degaga iwalekengngi tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga passalama'i tau matewe? Tau tuwe. Ana'na onna tellue nasalaina ahli ibadah, de nagessa api naraka indo ambo'na. Itu gere. Jadi itu tau matewe de namutlak makkeda alena passalama alena, tidak. Bisa selamat karena anak-anak dan keturunannya. Wedding salama karena keluargana. Iyatu ampai, Pak, ko to maddio to mate, pas terakhir engka tiasa dio sulapa appa, itu pappasukku itu. Cuma mega tau de napake. Ena pura naijenneki tau matewe, malaki wae ko passero e, nappa ibolo pole yawa la yase. Yase'na, ibolo ilo yase makkoe. Sibalikenna, la itunggengi. Aja ni bolo makkoe, kita balik begini. Ibacai, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, berarti kananna yase. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao tau, berarti kirinya yang di atas. "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan supaya wedding ibolo lekka'na. Nibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Itu pappasukku. Jarang tau pake, Pak, makkokkoe, karena de napahang. Itu pappassalama. Engka moga, engka paddio to mate ko ya? Alhamdulillah. Pak, de cau gampang itu to mate dio, Pak, de naprotes. Cau gampang. Iya. Cuma demi nawedding tu maladde itenre itu di lembut sekali. Halus, harus lembut ki. Aja lalo tatenre iya tu nappa tapa aja. Itu pelan sekali. Ipatokkongi cedde lekke'na, nappa isaula wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana posina, nappa ibissai carepana. Mapaccingi carepana, ipatamai limai gangka gerena, paccingi ko ri laleng lemponna, iya ko mapaccingi itu tattutu sendiri. Iyana tiaseng bissa bateng. Iyako makkedaki mapaccing ro, tajennekini. Tapassukku i jenne'na, pura tapassukku, tadioni. Pura idio matu, meki jenneki pemeng lebih makanja. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diwudukan. Nah. Iko tasabungi cukup sabung halus. Opo idi makkokkoe wita sabung cap tangan mi mega ipake. Padahal we de nengka nasabung cap tangan tai wettunna tuo mate meni pasabung cap tangan. Mestinya sabun cair e telli, Pak, Bu. Sabun cair. Iya ko sabun mandi tapake, tapaccolo iro sabun mandi e. Paccolo memang yokko bakoro e. Nappa tabolo rabbang meni matu ko nadapi wettunna isabung, supaya lebih cepat dan juga itu lembut. Ana sabung cap tangan ipake. Iya, aja na sabung cap tangan. Makkedaki idi marekka, engka ga sesanna ko pura ipake madde to mate? Engka to? Aga taboreng? Ya bengi, made tapake. Mana kami tau ke? Ulawanna tau mate tak biar toga. Maneng ka idi melli sabung idi papakeang inappa mitau ki. Ulawanna napake soso de ti tau. Pekku yaseng. Mai gare. Iya ko titau i sabun na biatu lawanna. Berarti lelle bete tami tau engka lalo tau, Pak, namo raja na napassu tu saliwa nasa mallepa wenni pigare ni pertama, Pak Ustaz. Daku nipe bola iya nasa bolana daku abbiattui. Kato daku wita oto yawa nasa oto nato iyaro daku abbiattui. Nappai na pertama. Anak kaje, ni kaje Pak Guru ko mitau. Iya. Kemudian sampona aja tatobai kanukunna, itu dimakruhkan. Aja tatobai. Makanya engka tu didi sio-sio, iyana tu didie inisikangngi carepana yawana kanukunna. Deni pakko bawahi. De, yala tacciddi ero nappa ipaccingi, yala siro didina ciddi nappa ipaccingi. Onronna iyatu yawana kanuku ipaccingi, nasaba de nawedding itobba. Iya ko makkedaki mi paccingi, kellutu ipale. Mana kanukunna bang itobba? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Asy-Syafi'i. Maka tega tau, Pak, de napahang, natobba kanukunna tauwe. Padahal itu tidak boleh. Iko makkedaki mi paccingi, kellu toni, aleni masina pakkellu mukellu tu ulunna, namapaccing. Makkiro. Ini penting. Makanya de tu nasembara, Pak, Bu. Purai idio tauwe, pakanjaki walunna, purai pakanjaki walunna, yassempajangeng. Purai yassempajangeng, yantara loki buru'e. Okki ki buru'e, usahakangngi, ko tau sebelum tapatama kalabbongnge, okko memanni lotanna sebelah selatan. Apa ipal pano pole lotami tu lao ri jang. Aja tapalengangi wuju ko tapatama kalabbongnge, patitti memang. Pa iya nengka wuju lengang natama kalabbongnge, gangka siratu wenninna samanna tu lengka mopi okko bolana. Itu jin karin. Itu ampai Nabitta nasuroki patitti memang. Aja nalengang natama kalabbong. Iya natitti mo natama kalabbong apa napura lemma selesai. Iya tau nalengang samanna tu maderri engka tau menre ko addeng seddi kedo ibukka tengnga de gaga tau. Samanna engka tau jokka ko kamara itu jin karin, bukan ruhnya, itu jin karin. Iya tu ampai ko purai mallemma tauwe, nadde maneng tau matewe, aga sene pengantara'na tau matewe, onroki ciddi. Aja takkasama maneng madde. Iya napurana lemma tau matewe, nadde tauwe, onroki ciddi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah nasalina teki buru'e, jeppuki tana sillempuna ulunna tau matewe, takemmui, tabacangi inna anzalnahu. Nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko tujunna posina takemmui, tabaca inna anzalnahu, nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko ajena, ibaca tu inna anzalnahu. Iyanatu yaseng pattenre kiburu. Magai, de nonroi jing iyatu kiburu'e. De na rajo-rajo keluargana tau matewe. De to nappitangi karinna tau matewe tu. Itu gunanya. Yopi diasengnge pattenre kiburu iyatu awoe pura iyanangi wennang, pattongko mi asenna iyatu. Nah, itu. Maka namaje pi niyanangi wennang, Pak Ustaz, supaya majjama manengi tauwe. Apa makkeda iya tu yasengnge, aga senna, fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongeng. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai te pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjamaki, agi-agi takka pada metu ko pura maddioto mate tauwe. Nangka iya tu bura lokae nangka guluye, makkeda tu, "Ajung passamangi no, cocok ni apa iya ko massamangi ciddi mi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongeng appalang." Pada mitu bakoro'na makkeda aja ni ko cicengi, ale jolo ciddi, ala si ciddi, supaya makkatenni manengi na maega appalanna. Iyanatu awoe pura iyanangi wenna, magi na witta wenna makoro, nasaba majjama manengi tauwe. Na maega appalanna, pakke akalebbongnge tu makkoto, aja na cicengi mupenre ya pakkena, appampeangi ciddi, mappampeangi ciddi, nasaba pada leang mampei na maega appalanna. Makkomi tu. Iya kene meloki marippa jari bawang natelli, de natanangi wennang, lai gonci ba mi nappai tongko ni sio cappa'na selesai. Makkomi tu. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja yako iyaro mola lao, usahakangngi aja ne mola rewa. Iyanatu nemega tau makkeda de nawedding palao lisu bujue, de nawedding palao lisu. Makkedami Nabitta, usahakangngi aja na iya mola lao mola rewa supaya maega mancaji sabbi, mega millau doangengngi. Makkeda ciddi apo mi laleng, olani sebelah kiri ko loko, nappa sebelah kanan ko rewa, ko tanniana tu iya mola. Makkomi tu. Mega apa tu tau salah paham, Pak, okko. Sekoni ro, Pak, malampe ladde sijanni lebbi. Magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur. Kepada almarhumah, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahayamu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kehilapannya, ya Allah. Lipat gandakanlah amalan kebajikannya, ya Allah. Dan sempurnakanlah amalannya yang belum sempurna, ya Allah. Dan jadikanlah kuburannya sebagian dari taman-taman surgamu, ya Allah. Pertemukan dengan keluarganya kelak di dalam tempat yang Engkau ridhoi, ya Allah. Pertemukan ia dengan syafaat Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.